mog. Tseem yog hle ris hle tsho rau nej saib huv. Peb saib nkauj lom zem, kuv saib nej ntsiag kawg li. Thib no nej ho los saib kev lom zem, es ua lub suab kom nrov thiab luag thiab na yom. Kuv thov ua tsaug rau kuv cov kev txwj laus neeg xws li hlob Coob Mees thiab cov kev txwj laus neeg xws li cov khab nab kas mob kas thiab tag nrho rau cov thawj coj huv tib si uas nyob rau lub nroog no, uas nej tseem tau muab lub sij hawm thiab pub lub caij nyoog zoo zoo no rau peb tau los ua si lom zem xauv npo rau saum no thiab yom. Es kuv thov ua nej sawv daws tsaug ntau ntau. Kuv cov nkauj muam cov phooj ywg txhua leej txhua tus na yom, nej yeej paub hais tias kuv yog leej twg lawm tab sis tam sim no kuv tsis yog npawg Tooj os. Npawg Tooj tseem mus coj khaub ncaws daj tom lub tsev tod lawm na. Nej puas paub lo lus hais tias coj khaub ncaws daj no? Ua ntej no no yog kuv lub npe hu ua Kooj Xteem Hmoob Hawj na. Nej cov tsis tau paub no ces ho nco ntsoov thiab, Kooj Xteem Hawj. Ho npawg Tooj mas tsis muaj xteem os. Ua ntej no tsis pub kom ntxiv lub sij hawm yom, rau qhov hais tias kuv qw qw ib hnub tham tham ib hmos tas li no ces kuv lub caj pas tsis zoo lawm thiab es kuv yuav los hais ob txoj paj huam rau peb mloog na. Ua tsaug ntau na, tsaug ntau hlob. Nej ua siab ntev, kuv hais ib txoj paj huam tas kuv mam hle kuv lub kaus mom thiab hle kuv lub nplos dub no na, vim rau qhov hais tias yog kuv tsis ntoo lub no ces kuv tsis zoo ntsia nej, kuv nyiam leej twg kuv tsis zoo saib ntev ntev na. Yog hais tias kuv looj lub no lawm no ces kuv nyiam tus twg ces kuv ntsia ntev ntev, kuv lam txuj ntsia no tod los kuv lub qhov muag lem no mus rau tus nrad lawm, kuv nyiam tus nrad kuv txuj ntsia no, kuv ntsia no nrad os. Ces kuv hais ib txoj paj huam no rau peb mloog tag no no ces nej mam li pom npawg Tooj na. Ua siab ntev thiab yom. Ntawm no mus kuv ho yuav pib, kuv yuav qhib los hais paj huam, nej txhob thuam qhov twg tsis zoo, los txhob nroo thiab tsis txhob luag, yam tus ntsuag nyuam qhuav nthawv hlav, yeej tsis khav hais tias txawj txawj. Cov ua thawj mloog Hmoob tsoom yau, mloog tsis tau Hmoob lo lus txias, thov tshaj qhia tus sau ho kawm, txhob yws tsawm luj loo hauv txaj, kav tsij npaj los qhia peb Hmoob, yog xav thoob no thov txhob thuam, txawm kuv ruam los nej twb ntse, Hmoob lub npe yog qhov tseem ceeb, txhob khib xeeb rau kuv thiab nawb, tsis tau txawj nyuam qhuav los xyaum, yeej tsis npaum luag cov kws laus, kawm tsis txaus thiaj hais li no, muaj qee lo tsis yog Hmoob lus, cia kuv mus thawj dua kws tshiab, qhov tseem ntsiab teb chaws tsis tus, Hmoob thiaj mus kawm Thaib Nplog lus, coob zuj zus tsis nco mus kawm Hmoob poj yawm tej lus hais tseg, tas lag ntseg ua tsim tsis nto, zim twg no Hmoob tsoom tub ntxhais thiaj li hais lus Hmoob tsis tas, tham li cas hais sawv lus Nplog, nco tsis txog poj yawm txwv koob, lo lus Hmoob thiaj poob zuj zus lawm twb tiag lawm. Zaj paj huam no tsuas yog qhib hais lus tshooj li no rau peb lom zem xwb na yom. Txuas ntxiv no mus, kuv ntseeg hais tias nej kuj xav tav pom npawg Tooj tab sis npawg Tooj ces tsis txawj dab tsi na, tsis paub ua dab tsi, tsuas yog npawg Tooj rau nej saib xwb na yom. Thov nej lub suab npua teb rau npawg Tooj thiab yom. Yog li ua tsaug na, kuv muab daim nyiaj no ntsaws hauv kuv ob teg tso. Lawv mam li ntsaws ib hnab, npawg Tooj mas ntsaws ob teg. Ua tsaug ntau txiv ntxawm. Ua tsaug ntau koj tsis cia li koj tseem nqa tau 50,000 los rau npawg Tooj thiab thov koj zoo nraug ntxiag thiab tau niam yau thiab. Ua tsaug ntau ntau thiab na, ua tsaug ntau thiab na, ua tsaug ntau rau koj. Tam sim no npawg Tooj twb tsis tau los nej twb los muab dej siab rau npawg Tooj lawm, ua tsaug ntau rau nej na. Thov foom koob hmoov kom nej txhua txhua leej txhua tus tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo nawb mog. Ua tsaug ntau ntau, ua tsaug ntau na. Txuas ntxiv no mus mas nej yuav pom npawg Tooj os, kom kuv ntsaws cov no rau hauv no tso. Tus kuv ntsaws hauv no nws yeej kuv nqhis thiab na. Ua tsaug ntau ntau na. Ua tsaug ntau ntau, ua tsaug ntau. Kwv Yias Sav, yog koj thiab los? Ua tsaug ntau rau koj thiab na. Zoo nraug luaj. Kuv daim koj tsij kom ncaj lub nrab na. Li ko ntag. Tsij peb teg rau hauv ntag. Yog li ces ua tsaug ntau, tsij rau los peb teg. Zoo siab ntau. Koj tsij kiag rau hauv thiab tas, nej txhob tseem maj maj los mas yom. Ua tsaug ntau na. Ua tsaug ntau tus me niam tais. Koj tsis cia li koj ho tseem los pab pab dej siab rau npawg Tooj thiab neb ob tug me niam ntxawm niam tais na. Thov foom koob hmoov rau neb kom muaj txoj sia nyob ntev ntev na, kom tus txiv los hlub hlub thiab os. Es txhob mus yuav txiv yau na. Txuas ntxiv no mus peb saib npawg Tooj yom. Thib no kuv hle kuv lub nplom dub no tso. Nej ntsia zoo zoo na, nej thiaj pom hais tias npawg Tooj tuaj qhov twg tuaj na. Los ib tug me ntoo tawg los li thiab tiag yom. Tsaug ntau na, thov kom koj zoo nkauj na. Tsaug ntau tus me niam tais. Tiag lawm zoo siab tshaj. Tsaug ntau rau nej na. Thov kom tsheb mus tus naj qab nyob zoo los. Tsaug ntau thiab, kom koj hnub no muaj ob tais tiag tus zoo zoo ntsia. Tsaug ntau na. Tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus, nej tus me niam tais. Tsaug ntau rau koj thiab na mas. Thov kom koj muaj qab nyob zoo na. Ntxawm rau hauv no tso. Tsaug ntau na. Tsaug ntau. Ua neej nyob, ua yeeb yaj los rau peb teb chaws no, qhov twg los pom qhov twg pom kuv npau mas, ces hlauv tes hlauv nplai ho, thab tes thab tes thab tes. Seb mas, mus no lawm. Ua tsaug ntau na, tus me txiv ntxawm. Koj twb laus lawm thiab koj tseem los pab dej siab rau npawg Tooj mas thov kom koj noj qab nyob zoo na. Ntawm nkawd lub hnab los kuv rau nyiaj no yog. Yog li rau qhov no. Tsaug ntau na. Koj tias kuv tes sab pem fab koj tshauv ntag ne. Tsaug ntau na. Tsaug ntau.